Муниципалитетсем халӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи ларӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хутшӑнчӗ. Экономикӑпа социаллӑ кӑтартусен пӗтӗмлетӗвне хак пачӗ вӑл. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Сергей Павлов Светлана пӗрлешӗве ҫитсе курчӗ. Кунта курткӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Паян кунта 61 ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул предприяти 20 миллион ытла тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех Сергей Павлов Вӑрмар тӑрӑхӗнчи тӑхӑр ҫемьене амӑш капиталӗн сертификатне пачӗ. Пӗлтӗр районта 144 ҫемье ҫак документа илме пултарнӑ. Кӑҫал 45 ҫемье тивӗҫнӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин вӑтам ӗҫ укҫи ӳснине, ҫуралакансем ытларах пулнине палӑртрӗ. Муниципалитетпа федераци программисем ялсене аталантарма пулӑшса пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Аслӑ Пинер ялӗнче шкул хӑпартма тытӑннӑ, кӑҫал ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ларура Вӑрмар районӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Унччен поселокри парка ҫӗнетмелле. Паян кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӗркунне проектне туса ӗҫлеме пуҫланӑ кивӗ йывӑҫсене касса пыратпӑр. Ҫак уйӑхра ҫак ӗҫе вӗҫлетпӗр. Апрель уйӑхӗнче тункатисене кӑларса рекультиваци туса май-июнь уйӑхӗнче ҫӗнӗрен аллейӑсем, йывӑҫсем лартатпӑр. Ытти ӗҫсене ҫуллахи вӑхӑтра чечексем лартса скамейка, мусор валли урнӑсем туса йӗркелесе ярса пӗтӗм ӗҫсене 14-мӗш ҫулта вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗре тара илекенсем вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ ку ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама ыйтрӗ. Район пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи бюджета пӗчӗкрех палӑртса хунӑ. Ку чӑрмав кӳнине палӑртрӗ Сергей Павлов. Вӑрмарсем производство тӗлӗшӗпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Кунта кӑҫатӑ, сӗтел-пукан кӑлараҫҫӗ, анчах та ку сахал. Министр ял хуҫалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Тыр-пулпа кӑна ӗҫлени сахал терӗ. Выльӑх-чӗрлӗхпе нумайрах ӗҫлес пулать, мӗншӗн тесен халь ҫӗнӗ программипе те пирӗн выльӑх-чӗрлӗх ӗҫлекенӗсене нумайрах пулӑшу пулать. Ку вӑл пӗр литр суса илекен сӗт ҫине те тата ыттисем те, мӗншӗн тесен выльӑх-чӗрлӗхпа ӗҫлени вӑл кашни кун пыракан укҫа, ҫавӑнпа та кунта ҫитменлӗхсем, эп шутлап, что Вӑрмар районӗнче пур. Калӑпӑр, чӑх-чӗп енӗпе ӗҫлеме сӗнчӗ министр. 2015 ҫулччен патшалӑх енчен субсиди пӑхса хунӑ. Сысна, ӗне тытакансене кун пек пулӑшу пулмӗ. Ҫавӑн пекех Сергей Павлов Вӑрмар тӑрӑхӗнче фермӑсем сахаллине палӑртрӗ. Ют ҫынсем килессе кӗтмелле мар, ял хуҫалӑхне хамӑрӑн аталантармалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.